Lequitas, ven y sé parte de nuestra cultura. Necesitamos una idea que nos genere ganancia. ¿En quién o qué nos podemos enfocar? Enfóquese en nosotros las mujeres que queremos de todo, más se trata de embellecernos. ¿Pero qué podemos ofrecer? ¿Qué utilizamos nosotras las mujeres? Amiga, se te cayó el arito. ¡Zapatos! ¡Aritos! Lequitas, descubre la cultura lenca en nuestro sarito. Síguenos en nuestras redes sociales, Lequitas.